Ырӑ кун, хаклӑ юлташсем, хисеплӗ ентешсем, аякран килнӗ хӑнасем. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые шемуршинцы, соседи, гости. Мы рады приветствовать всех участников, гостей церемонии открытия памятнику предводителю, основоположнику Волжской Болгарии Катрагу Атӑлҫи Пӑлхар патшине уяв ячӗпе пурне Хочу поблагодарить всех, кто принимал участие в разработке проекта по созданию памятника. Автора проекта, скульптора Николая Григорьевича Кондрашкина, главу администрации Шемуршинского района Владимира Васильевича Денисова и всех, кто поддерживал, участвовал, помогал при создании памятника. И пусть этот памятник, когда мы открываем, способствует дальнейшему укреплению и развитию всего чувашского народа. Станет еще одним символом восстановления преемственности времен и поколений. Потому что идти вперед, развиваться дальше можно только опираясь на уважение своему прошлому, своим выдающимся предкам. Желаем счастья, здоровья, мира, благополучия, дальнейшего развития и процветания. Тавах сире пурне те! Уяв ячӗпе пурне те! Слово предоставляется главе администрации Шемуршинского района Владимиру Васильевичу Денисову. Хисеплӗ Шӑмӑршайӑн ҫыннисем, хисеплӗ килнӗ хӑнасем, ӗҫтешсем, юлташсем, уважаемые жители Шемуршинского района, уважаемые друзья, коллеги, гости. Конечно, очень приятно, сегодня мы открываем такой замечательный памятник, памятник нашему предку, Катраку, который возродил, скажем так, Волжскую Булгарию. Малла чӑвашла калас пуль. Чӑннипех те, чӑннипех те питӗ паян паллӑ кун. Ҫакӑн пек сумлӑ памятник уҫнипе кӑна Тӗрӗссипе каласан, эпир лайӑх историне, может, пӗлместпӗр те пуль. Ҫак шухӑш тытсан нумайӑшӗ шикленчӗҫ. Вот кам-ха вӑл, мӗн вӑл? Вара эп кунта тав сӑмахӗ малтанах каласшӑн. Иван Саландаева пирӗн журналист, пирӗн юлташ кунта пулмалла. Унтан ҫавӑн пек каласшӑн эп Герман Ларшникова. Эпир вара халӑха ҫырса ӑнлантарма тытӑнтӑмӑр, хаҫатра кӑлартӑмӑр, сӳтсе яврӑмӑр, пӗчӗккӗн халӑха хатӗрлесе ҫитертӗмӗр. Чӑнах калас пулать, ҫынсем пӗлмеҫҫӗ. Эпир хамӑр историне, хамӑр штамп пуҫласа кайнине пӗлместпӗр. Кӑна кунта пан Пилай пулса Юхма Мишшипе паллашрӑм. Кӑна, наверное, малалла пирӗн тӳрлетмелле пуль тетӗп. Тӳрлетмелле. Именно ачана мӗн ачакран, мӗн пӗчӗкрен вӗрентсе ӳстермелле. Эпир штамп пулса кайнӑ камсем эпир? Кунсӑрӑн Пирӗн малашлӑх ҫук. Ҫавӑнпа та ҫак символично мӗншӗн тата кӑҫал пирӗн Путин указӗпе Российӑра чӑваш, чӑваш мар, Раҫҫей халӑхӗсен культурин ҫулталӑкӗ тесе паллӑ тунӑ. Вӑл именно ҫак памятнике палӑртни шутлатӑп эпӗ. Именно кӑҫалхи пирӗн ӗҫсем пурри тунине кӑтартать, наверное. Сӑмахпа кӑна мар, эпир именно хамӑр историне ҫӗнӗлле кӑтартса панине кӑтартать пӗлетӗп эпӗ. Тата каласшӑн, ҫакӑ памятник вӑл пирӗн Шӑмӑрш районне пырса кӗни тата Чӑваш Республикине пырса кӗни. Вот мӑнаҫлӑн, ку ведь вот не просто лаша кӑна мар, именно истори. Вот чӑваш историйӗ, Шӑмӑршӑ район историйӗ ҫакӑнтан пуҫланать, ҫакӑнтан пырса кӗрсен. Эпир каласшӑн, малалла пирӗн тӗллевсем пысӑк. Эпир кӑна ӗнтӗ благоустроить тӑвасшӑн. Пӗлетӗр, ку трассӑна реконструкци тытӑнаҫҫӗ тепӗр ҫултан. Тата тепӗр ҫул тытӑнмалла. Вот эпир ҫав вӑхӑтра ҫакӑнта пулаҫҫӗ хитре кӑна домиксем, наверное, предпринимательсем пур, шухӑшӗсем пур. Кунта машинасем и так нумай, нумай чарӑнаҫҫӗ. Шӑмӑрш районне пырса кӗрсен, Чӑваш Республикине пырса кӗрсен паллӑ вырӑн пулӗ тесе калатӑп. Тав сӑмахӗ каласшӑн Николай Григорьевича. Куна кӗскен истори каласан, чӑнах та ман пата ӑна палламан, ман пата пӗрремӗш кӗчӗ, калаҫса лартӑмӑр. Буквально 15 минутра эпир пӗрне-пӗри пӗлтӗмӗр, ӑнлантӑмӑр. И хӑйӗн ӗҫӗсене кӑтартрӗ. Вот ҫакӑн пек скульптура пирки каларӗ те эп малтанах каларӑм. Тӑватпӑр, пулать, пирӗн лартатпӑр тесе. И тата ҫакна каласшӑн. Пире пӗлтерет, пирӗн чӑн-чӑн чӑвашсем пур-ха, в кавычки, чӑн-чӑн чӑвашсем ҫаксемсем. Вот пирӗн кӑшт пур. Мӗнле ӗҫ тума тытӑнсан та кӗвӗҫекенсем пур, жалоба ҫыракансем пур. Вӑл ҫав пирӗн пӗтме-ха чӑвашсен. Вот ҫакна шухӑшласанах, калаҫу пулсанах тытӑнчӗҫ ҫырма, ҫырма тытӑнчӗҫ ҫак скульптура пирки, пирӗн пирки, ман пирки, ытти-ытти пирки. Кам вӑл, мӗн вӑл, мӗн тӑватӑр? Ну анчах тепӗр Пуҫа пек тата чӑвашсем, хӑшӗсем, вырӑсла калаҫсем, собака лает, караван идет. Вот именно чӑн-чӑн чӑвашсем, хӑшӗсем мӗнле ҫырсан та, мӗн ҫырсан та малалла пыраҫҫӗ, малалла утаҫҫӗ. Эп пан питӗ хавас. Эпир ҫак шухӑша ӗҫе кӗртнӗшӗн, ҫакӑн пек скульптурӑна туса лартнӑшӑн и пан ҫакӑн пек уҫатӑп. Ҫавӑнпа та эп сирӗп сывлӑх сунасшӑн чӑн-чӑн чӑвашсене, хӑшӗсем чӑваш шӑн тӑрӑшаҫҫӗ, чӑваш историйӗшӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Сывлӑх пултӑр, ӑнӑҫу пултӑр, юрату пултӑр усӑллӑ та. Уяв ячӗпе! Администрация Шемуршинского района Чувашской Республики награждает Кондрашкина Николая Григорьевича, скульптора, члена Президиума Чувашской республиканской общественной организации Чувашской национальной академии наук и искусств. Также администрация Шемуршинского района Чувашской Республики награждает Болгарского Владимира Леонидовича, члена Президиума Чувашской республиканской общественной организации Чувашской национальной академии наук и искусств. Владимир Болгарский ман ҫумра тӑракан самый надежный, самый деятельный помощник тебе пулать ӗнтӗ Вӑл является соавтором нескольких моих работ, которые стоят не только в Чувашии, но и за рубежом. В Болгарии Николай Ульбек мы установили Атиллу в день рождения на юбилей Назарбаева мы подарили городу, городу Володя. Какому городу мы подарили? Это в Казахстане город Алматы, да. Потом в Крыму в 16 году мы установили тоже, преподнесли в качестве подарка. Поэтому, если кто-то говорит, мы не меценаты, они глубоко ошибаются. Мы давно уже за миллион вложили просто в денежном выражении на свои памятники. А если в духовном плане, наверное, на миллиард. Верно, спасибо. Эпӗ каласа хӑварасшӑн. Вот кунта Виҫпӳртсем пирӗн кунта кӳршӗре Виҫпӳрт ялӗ. Ҫавӑнпа та вот тата ҫавӑн пекех почетная грамота награждается Алексеев Петр Виктор Петрович. Это учредитель общества сохранения ответственностью Победа. Вӑл, получается, сирӗн руководитель. Победан хуҫи пулать. Ҫавӑнпа та питӗ пире питӗ пулӑшрӗ. Передавать калӑр. Тавтапуҫ тем пысӑкӑш. Праздник я тебе. Слово предоставляется представителю Национального конгресса и Общественной палаты Чувашской Республики Владимиру Тяпкину. Миллионы вас, нас тьмы и тьмы и тьмы. Попробуйте, сразитесь с нами, да скифами, да азиатами, с раскосыми и жадными очами. Эсӗр пӗлетӗр блок, великий блок вӑл мӗн ҫырни пирки ҫапла-и? Эпир скифсем те мар, азиатсем те мар, эпир гун, аслӑ та мӑнаҫлӑ хун патшалӑхӑн Аттилӑн йӑхӗсем, паллах, сувар-пӑлхар чӑваш чӑвашӗсем. Ӗнер глава республики Олег Николаев перепухрӗ формирование гражданского общества тата развитие территориального общества пирки сӑмах пычӗ. Эпӗ унта Чӑваш Республикин эксперчӗ пулнӑ май вӑл паянхи ӗҫ пирки пире аса илтерчӗ. Да, эпир ҫулсем тӑватпӑр, да, тӑватпӑр шкулсем, ача-пӑча площадкисем, газ кӗртетпӗр. Анчах та вӑл буквально хӑйӗн сӑмахсене каларӗ. Павильон остановкӑна Чӑваш патшалӑх сарӑ сарӑ патӗлесе ун ятне чӑвашла ҫырма пултарни те вӑл вырӑнти ҫак самоуправленисенчен нумай килет терӗ, сиртен килет терӗ. Палӑк пирки калас пулсан. Глава пуҫлӑхӗ тӗрӗс каларӗ. Ку енӗпе ӗнер Борис панче пултӑм. Олег, Олег Николаев йышӑнаймарӗ, Борисов йышӑнчӗ. Вӑл сире мухтарӗ, мухтарӗ. Эс тӗрӗс калан, шел пулин те ҫак кирлӗ мар шӑв-шав туса хамӑр чӑвашсене хамӑра ҫулсене хуплатӑр. Кирлӗ мар шӑв туса, паллах ӗнтӗ, чиновниксем кӑштахрах параҫ пуль. Анчах та Борисов ӑнланчӗ. Ун пек мӗнле-ха ун пек? Эпир калатпӑр пӗрмай аталантармалла тепӗр. Кунта пур власть тытӑмӗ, пире ӑнланать ҫак япалана. Пур меценат, а пур чӑвашсем паллӑ ӳнерҫи Кондрашкин. Пӗр ҫӗре пухӑннӑ, кун пек тӗлӗнмелле паллӑ. Кун пек прецедент пулчӗ Шупашкарта Федор пӗрремӗш президент чухне анне палӑкне укҫасем пухса, ӗҫ укҫисем пухса пӗрле лартнӑ халӑхпа. Ку новейшая история иккӗмӗш прецедент. Граница хирӗнче, тӗрӗс калам. Ҫавӑнпа мӗнле Олег Николаевич ҫакна пире ҫулсем уҫса панипе тӗрӗссипе каласан хӑй кун пирки пӗлет, ну паллах ӗнтӗ вӑхӑт ҫуккипе килеймерӗ. Кӗскен каласан Министерство культуры ӗнер ку ячӗпе вӗсем пухӑнса вӗсем шел пулин те хӑй килеймерӗ, анчах та пирӗн паллӑ скульптора Ҫавӑн пек тав ҫырӑвӗ. Уважаемый Николай Григорьевич, Министерство культуры по делам национальности и архивного дела Чувашской Республики выражает вам искренне благодарность за многолетнюю плодотворную работу по сохранению и популяризации национальной культуры чувашского народа. Ваша благородная деятельность вносит значительный вклад в дело сбережения этнокультурной самобытности чувашского народа, укрепление межрегионального сотрудничества между Чувашской Республикой и Ульяновской областью. Желаю вам счастья, благополучия, дальнейших успехов в ваших благородных начинаниях. С уважением, исполняющий министра Татьяна Васильевна Казакова. Микулайча, ӑшӑ сӑмах та, ӑшӑ сӑмах та хӑш чухне питӗ вырӑнлӑ хӑвах пӗлен. Министр тебе. Да-да. Спасибо, брат. Не только духовный, но и друг, лучший друг давно знаем и... Тимӗр я у нас уважаем. Просто одно слово Тимир говорит это о великом. Тимир это давай. твердый материал. Я тоже тимирчанский, я тоже Тимир. Все, ладно. Тогда ирӗк парӑр Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Клементьев Валерий Леонидович Крымран кӑна килчӗ нумай пулмасть. Паян ӗнер тухса кайрӗ буквально Саратоври чӑвашсем патне. Конгресс ӗҫлет, кӗрлет, ҫавӑнпа хӑйне ачипе сире пурне саламлама каларӗ, пуҫ тайма каларӗ. Ҫавна, паллах, хисеп хучӗсем конгресс ячӗпе. Чи малтан, паллах, эпир влаҫ тытӑмсене вот, вот ку ҫак чын, эпир пӗрмай чиновниксене вӑрҫатпӑр. Вот ку ҫамрӑк, ҫамрӑк главасем ҫине пӑхнӑ ман чун савӑнать. Вот вӗсен пулмалла перспектива. Ҫавӑн пек чиновниксем пулсан пирӗн республика та Раҫҫей те паллах аталанса каять. Ҫавӑнпа Юрий Федорович Ермолаева, Ермолаев Юрий Федорович Паллах, республика пуҫлӑхӗнче, район пуҫлӑхӗнче нумай килет. Чӑваш наци конгресӗпе сана Асӑнмалӑх ҫӗнтерет грамота. Владимир Васильевич ҫамрӑк пулсан та район пуҫлӑхӗ кӑна мар, уже формировался политик уже, республика шайӗнчи политик. Тата пуҫ сана кун пек палӑк туса панӑшӑн пуҫ таятпӑр сана. Тата меценат Быков Игорь Николаевич. Игорь Николаевич, пур-и? Тӑвалла пулсан та малла чӑвашсем пурнатпӑр, ачасем пурнатпӑр. Ҫапла пултӑр. Слово предоставляется автору монумента, заслуженному работнику культуры Чувашской Республики, скульптору Николаю Кондрашкину. Жду вас. Тӑвансем, паян маншӑн кӑна мар, пӗтӗм халӑхшӑн питӗ аван та илемлӗ, пысӑк, паллӑ кун. Ҫавӑнпа та кунта мӗн калама пулать? Наверное, уже каларӗҫ чӑн-чӑн чӑвашсем мӗн пулса иртни пирки. Эпӗ те виҫ сӑмах хушрӑм. Но ҫакӑн ҫине ҫырас килет ман ҫав шухӑша. Эпир ку енӗпе ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Тӑххӑрмӗш ҫулта килчӗҫ Дунайский пӑлхарсем кунта пӑтратрӗҫ, пӗр-пӗрне ӑнлантӑмӑр. Вӗсем кайнӑ хыҫҫӑн ҫыру урлӑ, интернет урлӑ ӗҫлеме тытӑнтӑмӑр. Вуннӑмӗш ҫулта мана пригласили на юбилей на могилу Кубрата на столетие вскрытие золотого захоронения Кубрата. Кубрат ман ҫуру хыҫӗнче эсир куратӑр пурте. Так, ҫакӑнта. Унта кунта лармаллаччӗ, но по понятным причинам то посевные, то строительство алӑ ҫавӑртаймарӗ. С Быковым Николаем Николаевичем подписан меморандум об установке бюста Кубрата. Он будет стоять в ближайшее время, потому что он пообещал оплатить эту работу, так что это намного легче. Вы видите здесь и гранитная плита, Кубрат пире халаллани была Влад пӗрлӗхре вӑй тесе ҫырни ҫав Кубрат бюсте айӗнче ларать пулать. Ун ҫумӗнчех пулать щит, это символ болгарского этноса, это лев. Вы тоже видите его с правой стороны здесь. Так что ӗҫлетпӗр. И калас килет тата, Катрак, конечно, пӗр вунӑ ҫул каяллах лармалли япалаччӗ. Но ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсене виҫ кунта тӑваймастӑн пулмалла. Мӗншӗн тесен Карта тума пулать, скажем, виҫ кун хушшинче, да? Ҫурт лартма тоже обычно ялта мужик годами собирает там, пока лес рубит, там подготавливает, договаривается, нимелле ӗҫлеме тытӑнать. Чӑвашли ҫапла пулнӑ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа благодарит вашӑн ниме пирӗн минне организацине Ульяновской область разом поддержали. Вот. Поддержали Волжские болгары, поддержала Академия Юхма Мишши, постоянно ӗнтӗ вӑл пире кӑтартса халалласа ӑнлантарсах тӑрать вӑл япаласем пирки. Вот. И Катрак палӑкӗ лармаллаччӗ 17-мӗш ҫулта Татарстанра, Волгорда. Унта по каким-то причинам отказали, потом должны были устанавливать в Тетюши. У меня до сих пор приглашение лежит от болгарского скульптора, мецената. Это Ивелин Михайлов. Мы с ним переписываемся до сих пор. Они буквально недавно отправили скульптуру в Самару. Эта скульптура, которая должна была стоять уже тогда, скоро встанет тоже на Волге в Самаре.